Mi ji̱ ram new kä Nath Vision TV bi cu subscribe. Tek problem mi tɔt mi tɔt tuɔk kɛ yɛn Gambela. Go̱rɛ bä bi lat kɔn gɔmɛn. Mi ji̱ ram mi new go̱rɛ subscribe kɛ nyɛn. Kä mi ci ji̱ ram mi new go̱rɛ bi jɛ share kiɛ bi jɛ follow. Banɛ cu rɛy lat lat an wä kɔn thi̱n go̱o̱r kɛ jɛ liɛŋ ŋɔak a päl piny. Mi ci tuɔɔk wal kä Gambɛl, kɛnɛ mi ci tuɔɔk wal kä Juba. Go̱o̱r bɛ rɔ päl piny kɛ tin kɛ lɛr tin bä raar kɛ wä bia kɛ liŋ. Ɛnɔ. Banɛ wä rɛy lat an mɛ banɛ yɛ tuɔɔk kä Gambɛl. Gambɛl min ci tuɔɔk thi̱n mi wä ci run waŋ mɛni ci polis ni ci kɛ na duany mac. Kä min tuɔɔk ruac mi ci nɛ mɛni. Polis ni cikɛ ca bath ca duany mac kam Larɛ kɛnɛ Gambɛl. Ɛnɔnɔ. Ka rɛy wec mi cɔal i̱ Ethiopia. Ɛnɔnɔ. Ca bath ca jɛ duany mac kam Larɛ kɛnɛ Gambɛl, kam region, kɛnɛ Warda. Ca thurbil ca jɛ duany mac. Mɛ ca thurbil ca duany mac ni. Ci nɔmɔ cɛ jiɛɛn, ci civilian ni kiɛ student ni, tin gɔr kä Gambɛla, kɛn mat jɛ duel gɔri. Cikɛ student tin jɔc, student nɛn tin duec namɔ kiɛ student nɛn ti cɔl bär, ci kɛn kɛ bok kiɛ go̱r kɛn duec kɛn kɛ jɛn, ci police ni cu ben. Ca mi ci nɔmɔ ni, ca jɛ bä kap cuɔ̱ŋ, but police ni cikɛ nak duac mac kiɛ ci kɛn bä lar ci kɛn bä lar. Lɛ beth kɛ wä ni mi tëëkɛ lip kɛn ji̱ buɔ̱n ɛ ka rɛy diaal. Mi ci nɛmɛ ni cɛ tok walɛ kä Gambɛla. Go̱o̱r bia jɛ liŋ kä no̱o̱ŋ jɛ yɛ go̱o̱r bia jɛ bi liŋ. Bia tekɛ mal, thank you. Banɛ wä kä mɛ dɔ̱diɛn Jubɛ walɛ ni ca baak lɔ bɛcɛ lɔŋ, kä thiaŋ kɛn yɛn bɛcɛ lɔ. Ŋäc kɔn ti tuɔɔk rɛy Jubɛ, ce̱tkɛ ŋäc kɔn ca wut mi cɔal Benjamin Bol Mel ca jɛ woc, ci ti ŋuani kɛn ti rɛc bia jɛ lɔŋ cikɛ tuɔɔk kä South Sudan nɔm kɛ jɛn walɛ. Ɛnɔnɔ, ti jak kɛ peny na bec kɛ mɛn kuac kɛ mɛn bi tuɔɔk. Kɛ wut mi cɔal Bol Mel ca jɛ yiɛn cäŋdɛ, kä ca kuakä diaal ca kɛ resign, ca computer kɛ smartphone ni, wani kɛ nɛy ti kula bodyguard ni kɛ te gaŋ ca kɛ diaal ca kɛ rol la rol wa kɛl, ca Uganda ni ti gaŋ diaal ca kɛ woi kɔrɛ, ca moc ni dhɔrɛ kɛ dec mi la dec South Sudan. Ca mi ci ni mɛni ca jɛ la lät, ci South Sudan ca mi ci buut a bɛc ɛlɔŋ pan kä cɛ nyɔk niɛn a bɛc ɛlɔŋ mɛ walɛ, kuac kɛ mɛn bi tuɔɔk, ti na lip kä kɛ mɛn bi tuɔɔk, kiɛ mɛn bi rɔ bi la̱t. Mi dɔ̱ŋ ba naŋ kä Blue House, kiɛ ba yiɛn cieŋdɛ, ce̱tkɛ mi ca yiɛn cieŋdɛ mɔnɛ. Kiɛ tëëkɛ gua̱th ba naŋ thi̱n, banɛ jɛ kulɛ liŋ, kɛ mɛn bi tuɔɔk ɛ wä nhiam. Tɛmɛ ni ca yiɛn cieŋdɛ ni wut mi cɔalɛ Benjamin Bol Mel. Ɛn mɛ go̱o̱r bɛ bi la diɛ, yɛn Nuɛrɛ kɔ diaal ti la liŋ kɛn media guɔmɛni. Cu jɛ pɛr wec ɛn ɣöö mi ci jɛ kɛn video mɛni bi jɛ share kiɛ bi jɛ mat kɛn yɛ kɔkiɛn kɛɛl. Bia tekɛ mal, thank you. Go̱o̱r nuŋ ya update kɛ mi ci tuɔɔk ɛni. Nɔ, go̱o̱r bɛ lar yɛ. Bia tekɛ mal, thank you. Thank you.